Лыддя Клавдия Морохина. Вениамин Тимофеевич Чисталёв. «Пышкай». Пышкай миян керка лӧскӧ, вӧчӧ пияныслы поз. Коркӧ кокас, пидзас кыскӧ, коркӧ вайӧ вомас гӧн. Пышкай кӧсйӧ керка вӧчны. Оз и мудзлы, уджыс тыр, лунтыр ноксьӧмысь оз дугдыв, ноксьык-мозыс сьылӧ пыр. Сёрӧн, шонді лэччӧм бӧрын, коркӧ вӧлись ланьтлас кай. Луннас коньӧр ёна мудзис, лӧня олӧ тувсов вой. Мӧд лун бара, мыйӧн шонді, муртса петас асыв-водз. Пышкай бара сьывны пондас, чильксӧ йӧктӧ: чилик-чок. Долыд сьӧлӧм вылас сылӧн, ас удж помысь кынӧм пӧт. Сійӧн гажаа и сьылӧ, кӧть и сьӧкыд сылӧн